当一间伊satana athuho oras madavan pastay mutusi chen sing upeceng kara pamatas numas du aran sa upay tong chen ma du an tutu arimo temat marikasa marentano mani mutusi pingkadaka watao makakakori dai pastay akita na pasay. Mengtok tu mutusi mereka saan tu area marentano Jepang mapingkadaka watao makakakori mokaya u aran sa tong chen amakas luida ti isu tanatho ora mak kato orti sa kamalava pasay tong chen atiling chichuhui malalava manashawa pingkadaka wa fare-fare wanathao madudahip idai pasay kadas numadai pastay mutusi fare vinanumanuma。 动视券这一次的部分，我们就集中在做运动跟看比赛哈，这个的部分啊，相对是比较弱势的这样业别的部分哈。那希望一方面呢，能够来刺激我们做运动、看比赛的相关的运动产业的一个振兴。 Emong tu madudahip sa upay tong chen chuchang. Shlu isa tana thuho ora mapusha tusha tillal. Shana makthing ho ora mapusha tana athu tillal. Mutusi chen sing upay chen karapa umattas. Numatuivan tu makthing ho ora makthing spa tisha maada chuchen. Soksmudin ta ta ho ora numa isai ta ta tarip paya spa shashannu shmadavan chuchen. Ya iti ya thau aran sa tong chen man isai thini sakari ari maka ari mafa ada kachin numa kahida waspa ka ari shmada ba mar numa tong chen basai ka ari tuivan du makthing tattahor tatatilla shmadavan sana ipa is ika vaskato oro mato oro tilla pangkasa numa chichuhui tiluyen shimanit pata arasa ya thithu aran akma athu tattawatao musum marikasa marantannor。 我觉得会带小朋友去看比赛吧，支持运动以外，然后也希望说能够透过这样子的机会，让小孩子认识到各项运动的一个感受跟氛围吧。 Ti isu dai idai yaspa saka liang paiban tong chen sumfan sa pastay miak kay pingadaka numa marika sa banarta nor. Sa manis do mendahib sa tatata athana pingadaka wa fare-fare vanatao. Kurari masnuna.